Terima kasih saudara Anda masih bersama kami di Kompas Kalsel. Perubahan cuaca yang tidak menentu di musim peralihan atau pancaroba berdampak pada kesehatan. Hal ini sebabkan peningkatan kasus penyakit infeksi saluran pernapasan akut di kota Banjarbaru. Tingginya kunjungan masyarakat ke puskesmas karena penyakit ISPA seperti flu, batuk, dan demam menjadi perhatian serius Dinas Kesehatan Kota Banjarbaru pada musim pancaroba ini. Hingga akhir September atau minggu ke-39 tahun 2025, total jumlah kasus ISPA di Kota Idaman lebih dari 26.000 kasus. Jumlah kasus ISPA terus naik signifikan. Pada minggu ke-37 berada di angka 1.066 kasus. Minggu ke-38 meningkat jadi 1.200 kasus dan kembali bertambah sekitar 200 kasus di minggu selanjutnya atau mencapai sekitar 1.400 kasus. Kalau peningkatan memang, tapi tidak terlalu signifikan banget ya. Artinya masih terkendali, masih bisa kita antisipasi. Kita ini kan di fasilitas kesehatan tingkat 1 ya. Di Kecamatan Cempaka, Kota Banjarbaru, tren peningkatan penyakit ISPA terjadi sejak Juli. Jumlah kasus penyakit pernapasan pada bulan Juni sebanyak 263 kasus, meningkat jadi 336 kasus pada Juli lalu. Penyakit ini masih menjadi 10 penyakit terbanyak di Puskesmas Cempaka. Lumayan meningkat di wilayah kami. Jadi banyak pasien-pasien yang datang dengan keluhan ISPA. Anak-anak Bu atau? Ada anak-anak dan dewasa, tapi rata-rata dewasa. Meskipun juga dialami usia anak, penyakit ISPA di Banjarbaru lebih didominasi oleh usia dewasa. Masyarakat diimbau untuk jaga pola hidup bersih dan sehat di musim pancaroba dan segera memeriksakan diri ke fasilitas terdekat jika mengalami gejala ISPA. Nabila Ceva, Kompas TV, Banjarbaru, Kalimantan Selatan.